Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ki parlo Chukihula Havar Sarthe Tokbi rong angbong parai harai kachikap japhan Kirilangso alangroiso long thengpi adelong aban hektik kirup ningkan capso se kahengno bonta Karbilong Thomas Council pen porivarton sorkar mate BJP sorkar pen thangnat dulong kaselam pikavia joine mithang rong isi tangka chirungsi edon peninut chitongsi mithang ro sia hin pen matijong ni phai kri siani dolong kachiselam ponthu Karbiatum sar palam the mate sarlam the do kang hongke laklepu sita ajerding thuong te inghong thuloi mate lakdet poson si nilip constituency Chukihula Havar nilip development block pen kilometer isi bakahelo Sarthe Tokbi rong along Kirilangso alangroiso along hakedam tang Karbilong Thomas Council ASDC arat pangria hut khibo mohut si thengpia dolong kinpilo laso penapi Karbilong Thomas Council along Congress sarkar ki khibo mohuta Akimia dolong kim ke lapen non Karbilong Thomas Council along BJP sarkar ing tangkring porhut nilip ahavar along pinangana din ke kaching thor simbon ki pipen RJ kachelar dobom bonta kopri ko son penone sita Kirilangso alangroiso long la eroi vera dolong thengpia dolong humido ihum ke Sarthe Tokbi rong along ihum lapen ihum ke lindog rong pia rong along la humnia thengpia dolong ta ke ban adolong thengpi ki thuben ka hengno lapena joini rup lap non malom hidia so gari motor pen sok hem kachiroi kedam kiwang kisung kidok kok pena jok rongara tum kacheleng sung pik anu sita non piniani anta Karbilong Thomas Council hin pen dolong kaselam pipon jia phan thangna ra sai kedeng pon ka ve pena jok si sai jok je pen mithang arong ka do ka ve don phari sira trok sikep so se chirap chetu ra chirap pet pen matijong chikloni phai Chris siani ke edon inut lapen JCB nam lapen analo isan ke chojia phan edon pen tangka sikap hokep chirung pon la solong bangkep so se khidat ningke me pen tangka chirap din si Sarthe Tokbi rong asar monson Tokbi rong asar hin pen japon din si mi thang ke dam ki bang ki messenger phan rong si pen cycling pon koilamati pen samson ti Karbilong long